אה, גוט מארגן! יוי, ס'איז אזוי סאך פרייליכקייט דאס, דער עולם זיצט דא פארטאגס דא, און מיט אזא מין חשק. ווי איז נאך דא אזא אזא פלאץ? ווי איז נאך דא אזאנס מ'דארף נישט קיינעם וועקן, טרייבן, דער עולם איז אויף, מ'וויל, מ'ווארט שוין, מתי יהיה השיר הבא. און ברוך השם, א שכוח פאר אלע וואס זענען דא אויף די phone line און אויף אלע אנדערע מוסדות, מוסדות התורה. וואס מען הערט צו און מען watch ט און מען זעט און מען האלט מיט דעם שיעור, חק לישראל, מאנטאג פרשת וישב, פאר מען הייבט אן צו לערנען מיר זאגן קודם כל אז די היינטיגע שיעור איז נתנדב געווארן דורך א איד הרוצה בעילום שמו, וואס הייסט הרוצה בעילום שמו? די שמו איז נישט די main point יעצט, די main point איז יעצט די story איז דא אביסל א אינטערעסאנטע מעשה דא וואס איז פארגעקומען. דער יונגערמאן דא וואס האט גע sponsor ט די שיעור איז דורכגעגאנגען א שווערע דורכגאנגען 10 יאר צוריק, זיין שוועסטער איז לא עלינו אוועק, לא עלינו ולא עליכם, יונגערהייט אוועק פון די וועלט, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, די devastation, די צובראכנקייט אין די משפחה איז אומבאשרייבליך, ווער ס'איז אמאל דורכגעגאנגען אזאנס ווייסט ווי painful דאס איז, און מ'זאל קיינמאל נישט וויסן פון דעם. ער, כאטשיג ער איז געווען א בחור וואס ער איז געווען לאמיר זאגן פארבלאנדזשעט, ווייט ווייט פארבלאנדזשעט, נישט קיין אידישקייט, נישט קיין תורה, נישט קיין שבת, נעבעך, ער איז געווען אויף אזא מין פלאץ, ער איז געווען אזוי numb פון pain, אבער עפעס אין וועם האט אים מורא'דיג ערוועקט און געטראכט צו זיך, וואס קען איך טון פאר די נשמה פון מיין שוועסטער? קינדער האט זי נישט איבערגעלאזט, קיין קדיש איז נישט דא, וואס קען איך טון? האט ער געטראכט, לאמיך מאכן א ספר תורה לשמה. אבער א ספר תורה קאסט אסאך געלט, ווי גייט ער צאמנעמען געלט? היינט איז שוין דא די אלע ווי הייסט campaigns, מען מאכט אז מען נעמט צאם חברים, ער איז געווען אליינס ווי גיי איך, א דזשאב האט ער געהאט, געמאכט אפאר דאלער האט ער, נישט קיין גרויסע געלטער, האט ער באשלאסן אז ער גייט אפנעמען פון זיין paycheck יעדע וואך, גלייך שיקן צו דעם סופר, און ער וועט שרייבן א ספר תורה פאר זיין שוועסטער. אבער ס'איז געגאנגען נאך אפאר וואכן ער האט realized אז זיין רוב זיין געלט גייט אהין דארט צום סופר. געווען זייער צובראכן, ער געזוכט און געדארשט פאר עפעס spiritual, און ליידער אויף יענע point האט נישט געהאט ווער ס'זאל אים שיינען באשיינען די אויגן און ווייזן, ס'איז נאכנישט געווען קיין חק שיעור מ'זאל אריין tap ן אין, און זעט אויס ער האט נישט געהאט connection צו גיין קיין אומאן אדער קיין ארץ ישראל, פלעצער ווי מ'קען טרעפן ליכטיגקייט וואס מ'איז נישט געווען געוואוינט פארדעם, און עפעס האט ער געהערט אז אין אינדיע גאר. דארטן קען מען טרעפן עפעס spirituality, חלילה וחס, ליידער נישט קיין אידישע מקורות, אבער דאך, מ'גייט זוכן עפעס, עפעס רוחניות גייט ער זוכן. ער איז געפארן, ער איז געפארן א וועג פון 25 שעה, מיט stops, און מיט, ער איז אנגעקומען צו אזא remote area, ס'איז נישט געווען קיין זכר פון קיין אידישקייט, נישט קיין חבד house, מיילן אוועק פון דארטן. בקיצור, א לאנגע מעשה מאכן בקיצור נמרץ, איינער האט אים מייעץ געווען גיי קיין נעפאל, אין נעפאל וועסטו דארטן טרעפן עפעס spirituality אויכעט but אן די אלע tourism און די אלע זאכן. שוין איז ער געגאנגען ערגעץ אין דעם פלאץ איז געווען אזוי remote, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ קיין printers אפילו, ווייל די די flight וואס ער האט געדארפט נעמען האט געמוזט האבן א printed out ticket, נישט אזוי ווי אויפן קיין digital ticket איז נישט געווען גענוג, אויפן טעלעפאן נישט געווען קיין ticket, געדארפט האבן ארויסגעפרינט א ticket. די האטעל ווי ער איז געווען האט נישט געהאט קיין printer, נישט געוואוסט וואס מיינט א printer. האט ער געמוזט גיין צו א געוויסע פלאץ אריין אין שטאט, דארט האט מען געקענט ארויסרוקן זאכן. איז געווען א לאנגע line דארטן, ער שטייט אין די לאנגע line, פארלוירן אויף די וועלט, צובראכן אויף שברי שברים. ער טראכט איך האב גארנישט אויף די וועלט, איך ווייס נישט וואס וואס איך וויל אויף דעם ספר תורה, איך האב נישט קיין אהנונג וואס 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 גייט דא פאר, מה חבותי בעולמי, ממש ער איז געווען אזוי צובראכן. ער האט געזוכט עפעס guidance, ער איז געשטאנען אין די line, און ער האט געטראכט צו זיך, רבונו של עולם, ווי, ווי קען איך האבן עפעס דא, עפעס, ווייז מיר עפעס א שטיקל סימן דא. גארנישט, ער ווארט אין די line, ער ווארט, ס'קומט, ס'רוקט זיך, אלעס נעמט צייט. אינמיטן, ער קוקט אהער, ער גיבט זיך א דריי רעכטס, ער גלייבט אליינס נישט וואס ער זעט, ער זעט אין front פון זיך א איד מיט בארד און פאות, מיט א ציצית, מיט א קאפל, א פרומע איד דרייט זיך ארום דארטן, וואס? ער קודם האט געטראכט לאמיך ignore ן, ער האט נישט אויסגעקוקט ווי א איד, נישט קיין קאפל, קיין, כ'ווייס נישט, אפשר האט ער געהאט א cap, האט נישט אויסגעקוקט ווי א איד, אפשר האט ער געהאט די פאות אויף די אויערן, נישט געהאט, אבער ער האט געטראכט צו זיך, איך מאך נישט וויסן, דערנאך טראכט ער איין מינוט, ניין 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 ניין, א איד ווען ער טרעפט אן אנדערע איד אין דערווייטנס, איז א family, ער האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, ער גייט זיך רופן א גוטן, יענער, א גוטן? וואס זוכסטו דא? וואס טוסטו דא? הייבט ער אים אן אביסל צו פארציילן אז ער זוכט א ticket און זאגט קום אהער, קום מיט מיך, איך האב דא נישט ווייט א פלאץ, ס'הייסט בית היהודי, א איד הרב ברעקמאן, און ער זאגט אים איך האב דא א בית היהודי קום אריבער, עס איז אזוי ווי א חבד house נאר אין ברסלב, א ברסלב house, מען קען טרעפן נקודות טובות, זאגט ער קום אריבער דא, וועסט האבן צו עסן צו טרינקען, זאגט מיר ווייטער דו וועסט מיט מיך שבת, דו שוין בלייבן דא, ער איז שוין געבליבן דארטן אויף שבת, ער איז שוין געבליבן אויף פורים דארטן, ער איז געבליבן אויף שבת יום טוב, א שטיק צייט איז ער געבליבן דארטן, און ער איז געווארן מקושר מיט אים, ער האט אנגעהויבן צוריק צו לערנען, צו דאווענען, צו ווערן צוריק תפילין, אידישקייט, אזוי שמועסנדיג מיט אים פרעגט ער אים, וואס האסטו געזוכט בכלל דא? so הייבט ער אן אביסל פארציילן זיין story, ער זאגט אים אז מיין שוועסטער איז אוועק, און ס'איז געווען זייער שווער פאר מיך, און איך האב געשריבן א ספר תורה, און אינמיטן האב איך איך האב נישט געהאט קיין געלט, איך האב נישט געשיקט, איך ווייס נישט וואס ווי. און אזוי ווי דער אינגערמאן dial ט א number, און ער אזוי ווי הערט אים נישט אויס, און ער וויל אים זאגן, הער הער אויס די מעשה ווייטער, זאגט ער, איין רגע, ער לייגט אויף speaker, האלא! יא, אויף די אנדערע זייט איז דא איינער, זאג, דו האלסט אינמיטן שרייבן א ספר תורה? זאגט ער, יא. פאר וועם שרייבסטו די ספר תורה? א משפחה אין אמעריקע, וויאזוי הייסן זיי? און ער זאגט די נאמען. וואס? וויאזוי האסטו געוואוסט? איך ווייס נישט, מיין חבר, turns out אז די חברי, ער האט א חברותא מיט אים געלערנט פאר יארן לאנג אין צפת, זיין best friend איז א סופר, האלט אינמיטן שרייבן פאר א משפחה פון אמעריקע, ווייסט שוין, דאס איז זיין שוועסטער, די ספר תורה פון וואס ער האט נישט געוואוסט, ווייל ער איז געגאנגען דורך א agency, און דאס איז געווען די סופר וואס האט געשריבן פאר אים, ס'איז געווען עפעס unbelievable, ער האט נישט געקענט גלייבן וואס דא גייט פאר, און פארשטייט זיך אז דאס איז געווען פאר אים א סימן מן השמים נאך מער און נאך מער, און ער איז געווארן ממש, ער האט באקומען אזא מין message, אזא מין קיש פון הימל, אז עס האט זיך אלעס געטוישט אין זיין גאנצע לעבן. און איז געווארן זייער connected עד היום הזה, און יעצט האט ער אנגעהויבן מיט מיט די חק שיעור, אנגעהויבן צו לערנען דעם חק שיעור, און איז געווארן מורא'דיג מורא'דיג נתפעל, און ער מורא'דיג, ער זאגט איך לערן יעדן טאג, און ער לערנט לעילוי נשמת זיין שוועסטער, האט ער געזאגט אז יעצט די שבת איז געווען זיין יארצייט, די יארצייט פון זיין שוועסטער, די צענטע יארצייט, און ער האט זייער געוואלט sponsor ן די היינטיגן טאג, ער האט געוואלט sponsor ן פאריגע וואך שוין פרייטאג, אבער למעשה איז עס נאר אנגעקומען יעצט, ער האט גע sponsor ט די שיעור זאל זיין לעילוי נשמת יעדער איינער וואס לערנט היינט זאל מען אינזין האבן זיין שוועסטער לעילוי נשמת חיה שרה בת ר' ישראל חיים הכהן, די יארצייט איז געווען ט"ז כסלו, זאל זיין א טובה פאר איר נשמה, זי האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, יעדע אות תורה וואס מען לערנט בפרט די משניות, יעדע תורה, נביאים, כתובים, די זוהר, אלעס וואס מען לערנט זאל זיין לעילוי נשמתה, און אויך זאגט ער די אויך זאל זיין לעילוי נשמת די סופר. וואס איז? די סופר איז אוועק אין א accident ווי ס'איז געווען נישט לאנג צוריק אין מאראקא פינף אידישע קינדער הייליגע טייערע אידן זענען אוועק דארטן און איינס פון דעם איז געווען דער סופר פון צפת זאל זיין לעילוי נשמתו אויכעט. איך האב נישט זיין נאמען אבער דער וואס ווייסט קען אריינשרייבן און אז נישט זאל מען זיין נאמען סתם די סופר פון צפת דער אייבערשטער וועט וויסן פון וועם מען רעדט דא. שוין, זאגט די הייליגע תורה, וישב, קאפיטל ל"ז, פסוק ז', מען האלט אינמיטן דא, וויאזוי יוסף פארציילט פאר זיינע ברידערס די חלום, ער האט א חלום, והנה, און פלוצלינג, אונז זעמיר אויפן פעלד, אנחנו מאלמים אלימים, אונז מאכן מיר בינטעלעך, מען טוט מען בינדט בינטעלעך בתוך השדה אינמיטן פעלד, והנה, קמה אלומתי, מיין בינטל האט זיך געגעבן א שטעל אויף, אין א חלום איז אלעס מעגליך, וגם נצבה, און ס'איז געבליבן שטיין, ס'איז נישט געפאלן, והנה, תסובנה אלומותיכם, ענקערע בינטלעך האבן זיך ארומגערינגלט, ותשתחוין לאלומתי, און זיי האבן זיך געבוקט צו מיין בינטל. אזוי פארציילט ער. והא אנחנו מעשרין עשרים בגו חקלא, והא קמת עשרתי ואב איז דקייפות, והא מסתחרן עשרתכם וסגדן לעשרתי. זאגט דער פסוק ווייטער ויאמר לו אחיו האבן זיינע קינדער זיינע ברידער געזאגט פאר אים המלוך תמלוך עלינו קעניגן וועט עטץ קעניגן אויף מיך וועסטו וועסטו קעניגן אויף אונז ומשול תמשול בנו געוועלטיגן וועסטו געוועלטיגן אין אונז ויוסיפו עוד שנוא וועגן דעם האבן זיי אים נאך מער פיינט געהאט על חלומותיו אויף זיינע חלומות ועל דבריו פון אלע זיינע ווערטער וואס ער האט געגאנגען די דברות רעה וואס ער פארציילט פארן טאטן, ס'איז געווארן א שטערקערע שנאה, האב איך שוין געזאגט אז ס'איז די רמד וואלי אויף דעם אז ס'איז טאקע מ'האט זיי געלאזט פרעגן בתמיהה פרעגן, אבער בעצם האבן זיי עס ארויסגעזאגט און זיי מסכים געווען אז אסאך מאל ווען מ'איז באשערט פון הימל לאזט מען אפילו די שונאים וואס האט האבן פיינט אויך מודה זיין אז זיי באקומען די ברכה, און דא איז נישט געווען מיט א question mark, ס'איז געווען. המלוך תמלוך עלינו, קעניגן וועסטו קעניגן אויף אונז, ומשול תמשול, געוועלטיגן וועסטו געוועלטיגן, זאגט דער רמד ווייל עס איז מרומז דא אז ער האט זיי האבן איבערגעגעבן ער זאל זיין יסוד מלכות, מלכות המלוך תמלוך זאל זיין די מלכות אויף דיר, ס'זאל טאקע קומען א מלכות אויף דיך, ומשול תמשול, ס'זאל זיין טאקע א צדיק מושל, ס'זאל זיין די יסוד, זיין פאר דיך, מושל תמשול, ס'זאל זיין הממשלה, הממליכה והממשלה זאל זיין פאר דיך. און מיט דעם האט האבן זיי מרמז געווען אויך אם משל תמשול איז ראשי תיבות אמת, אז ס'איז אמת טאקע אז אזוי וועט זיין. ואמר לאחי המלכי את מדמי לממלך עלנו, או שלטון את סביל למשל את בנו, והוסיפי עוד שנוא ישי, אחר מוי ואפס גמוי. פסוק ט', ויחלום עוד חלום אחר, און ער האט געחלומט נאך א חלום, ויספר אותו לאחיו און ער האט פארציילט פאר זיינע ברידערס. ויאמר, און ער האט געזאגט, הנה חלמתי חלום עוד, כ'האב געהאט נאך א חלום, והנה און דאס, אט איז געווען אזוי, השמש והירח, די זון און די און די לבנה, ואחד עשר כוכבים, און 11 שטערנס משתחווים לי, בוקן זיך פאר מיר, וחלם עוד חלום אחרונה, והשתא יסר לאחי, ואמר הוא חלום את חלמו עוד, והשמשה וסיהרה, ואחד עשר כוכביו, סגדין לי, בוקן זיך פאר מיר. ויספר אל אביו, און ער האט פארציילט פאר זיין טאטן ואל אחיו פון זיינע ברידערס. ויגע בו אביו, און זיין טאטע האט אנגעשריגן אויף אים, ויאמר לו, און געזאגט פאר אים, מה החלום הזה אשר חלמת? וואס איז דער חלום וואס דו האסט געחלומט? הבוא נבוא אני ואמך ואחיך, וועל איך דען, איך מיט דיין מאמע און מיט דיין ברידערס קומען להשתחוות לך ארצה, זיך צו בוקן פאר דיך צו דער ערד? וועסטו, וואס? און זי איז שוין געשטארבן, האט ער געפרעגט אזוי, זאגט רשי, ס'איז דאך אזא מין, לערן מיר אויס אז ס'איז נישטא קיין חלום בלי דברים בטלים. און יעקב האט געוואלט אז די קינדער זאלן זען אז ס'איז ממש דברים בטלים, דיין מאמע וועט קומען, וואס דיין מאמע לעבט דאך שוין נישט. אדער זאגט רשי אז בלהה איז אנגעקומען צו אזא מדריגה ווי זיין מאמע, האט ער שוין גערופן דאס זיין מאמע. נו, איך געהערט נאך א פשט, איך האב א cousin, דער דערעטשקער רבי רוף איך אים, ער הייסט ברוך יודא לעבאוויטש, און איך זאג אים, ער האט הערליכע חידושים אייביג. so, ער זייט ס'איז דא די hotline, האט איך נישט אלע כלים. זאגט ער, מורא'דיג, איך האב געהערט דיין שיעור, איך האב מורא'דיג הנאה געהאט. זאגט ער, ווילסט הערן מיין חידוש אויך? זאג איך, אדרבה. פארציילט אים אזא חידוש. זאגט ער, ס'האט מען זיך געלערנט אין חומש, געדענקסטו, ס'איז געשטאנען דארטן, אז יעקב האט געזאגט פאר לבן, אז ווער ס'האט גע'גנב'עט די תרפים, לא יחיה, זאל נישט לעבן. און ליידער, וויבאלד ער האט געזאגט אזוי ווערטער, איז זיין מאמע האט ער זיך אונטערגענומען דעמאלטס, זייט דעמאלטס, שמירת דברים, ער וועט watch ן וואס ער רעדט. יעצט האט ער געזאגט, הבוא נבוא אני ואמך ואחיך להשתחוות לך ארצה, איך דערמאן מיך צוריק וויאזוי דיין מאמע, דיין מאמע איז געשטארבן וועגן דעם, ואביו שמר את הדבר, וועגן דעם האט ער געהיטן זיין דיבור, שמר את הדבר, ער האט, וועגן דעם האט זיך אונטערגענומען צו היטן זיין דיבור, דורך דעם האט ער געזאגט, דו דערמאנסט מיך יעצט צוריק, פארוואס דיין מאמע נישט דא? איך היט מיין דיבור. שמירת הדיבור. דאס מען דארף אפגעהיטן, מען דארף watch ן וואס מען רעדט. אל תפתח פה לשטן, אדער וויאזוי איך פלעג זאגן, תפתח שה לפתן. זאל נישט עפענען קיין לעמעלע צו פתן. שוין, זאגט דער הייליגער נביא. יעצט האלט מען ווייטער עמוס. עמוס איז געווען א נביא וואס איז געקומען פון די שטאט תקוע, וואס היינט איז נאך אלץ דא, ס'איז א אראבישע כפר, אראבישע village. און ער האט באקומען, ער האט געזאגט זיינע נביאות אין די language פון א פאסטוך, די גמרא זאגט אז ס'איז געווען זייער אומקלאר זיינע נביאות, אבער דאך דער אייבערשטער האט אים עס געגעבן אסאך, ער האט ארויסגעזאגט זייער שווערע זאכן וואס די וואס די אידן, ווייל די אידן האבן פארמיאוסט די נביאים וואס דער אייבערשטער האט זיי אוועקגעשטעלט, זיי האבן נישט געלאזט די נביאים זאלן זאגן נביאות, און געדענקט מען האט געהארגעט די נביאים, און ער האט געקומען זאגן ותשקו את הנזרים יין, נזרים האבן אפגעמאכט אז מ'טאר נישט טרינקען קיין וויין. און זיי האבן אנגעטרינקען דווקא אז זיי זאלן טרינקען וויין, לאמר אזוי צו זאגן, לא תנבאו, זיי האבן געזאגט אז ער זאלסט נישט, ער זאלסט נישט זאגן נבואה, הנה אנכי מעיק תחתיכם, איך וועל ענק וועגן דעם אונטערדריקן אויף ענקער פלאץ, כאשר תעיק העגלה המלאה לעמיר, אזוי ווי א בינטל תבואה, ווען מען לייגט עס ארויף איז עס צוקוועטשט ארויפגעלייגט פול מיט תבואה, אזוי וועל איך אונטערדרינקען ענקער פלאץ, ואבד מנוס מכל. און ס'וועט פארלוירן גיין א מנוס מיט א רעטונג מקל אפילו די וואס לויפן לייכט, אמאל געווען אין די מלחמה איז געווען אפאר מינע levels פון פון די armies, ס'איז געווען וואס האבן געלויפן לייכט אזוי ווי נפתלי הירש האבן געלאפן זייער שנעל און זייער לייכט, און וחזק לא יאמץ כוחו, און ס'איז געווען די שטארקע, זיי האבן זיך נישט קענען שטארקן, זיי האבן נישט זיי נישט קענען use ן זייער כח אין מלחמה, וגיבור, און דער גיבור לא ימלט נפשו וועט זיך אויך נישט קענען ראטעווען זיין זעהל, usually די גיבורים האבן געקענט זיך ראטעווען ווייל זיי זענען געווען אזוי שטארק אין דעם. ודומה וואס כתוב ותופס הקשת לא יעמוד, און דער בויגן האלטער וועט וועט נישט קענען ביישטיין די מלחמה, וקל ברגליו, און דער וואס לויפט לייכט מיט זיינע פיס, לא ימלט וועט נישט קענען ראטעווען זיין זעהל, ורוכב על סוס, און דער וואס רייט אויפן פערד, לא ימלט נפשו, וועט אויך נישט קענען ראטעווען זיין זעהל. אזוי זאגט די נביא אז ס'גייט זיין געפערליכע שטראפן. יעצט גייט מען אריין אין כתובים משלי ח' פסוק י ג, רעדט ער ווייטער וויאזוי מ'דארף קענען, מ'דארף קענען connect ן צו די תורה און צו די חכמה פון די תורה, און ער זאגט יראת השם, פסוק י ג, יראת השם, צו האבן יראת השם, צו מורא האבן פונעם אייבערשטן מיינט, שנוא רע, האסט פיינט האבן שלעכטס, האב, ווייסט, א מענטש טאר נישט פיינט האבן, אבער evil, האב פיינט, דארטן דארפסטו נוצן די כח פון שנאה, און דו ווילסט, ווילסט express ן דיין יראת השם, האב פיינט רע. גאוה וגאון ודרך רע, די אלע גרויסהאלטן, די ego, די שלעכטע וועגן, און פי תהפוכות, און די double, ווי הייסט עס נאר, two faced מענטשן וואס רעדן אזוי און טראכטן אנדערש. גאוה איז ego? גאוה איז גאווה, ego, ego, גאוה, זעלבע אותיות, יא. וגאון, אלעס איז זעלבע אותיות, גאוה, גיאו, גא, גא, אלע די. איז א לשון פון פון זיך גרויס האלטן. ודרך רע און א שלעכטע וועג, ופי תהפוכות און און א מויל וואס האט פארקערט ווי ער טראכט, זיי, יא, ער זאגט אזוי כאילו עכטע מיינונג האלט ער פארקערט, שנאתי, זאגט דער אייבערשטער, דאס האב איך פיינט, לי עצה ותושיה, ביי מיך, וואס הייסט ביי מיך, אין די תורה איז דא די עצה און קלוגשאפט זיך צו ראטעווען, אזוי זיך שוואך צו מאכן די יצר הרע. אני בינה לי גבורה, איך געב פארשטאנד און שטארקייט פאר די מענטשן, לי גבורה, און ביי מיך אין די תורה איז דא די שטארקייט, דו ווילסט זיך שטארקן קעגן די יצר הרע, ס'ליגט דא אין די תורה, דו באקומסט דא, דא איז דיין דזשים, לערן תורה, וועסטו האבן די דזשים זיך צו קענען fight ן די יצר הרע. בי מלכים ימלוכו, דורך מיך מקיים זיין, קעניגן די מלכים, ורוזנים יחוקקו צדק, און ורוזנים און די הארן יחוקקו צדק, זיי באשטימען די צדק, די justice, דורך מיך, בי שרים יסורי, דורך מיך מקיים זיין, זענען די שרים זיי הערשן, און נדיבים, און די אלע שופטים, און נדיבים כל שופטי צדק, אלע שופטים הערשן דורך לערנען פון מיר ווי צו משפט'ן צדק, גערעכטיגקייט. זאגט די משנה, מסכת שבת פרק ט', משנה א', דא גייט מען לערנען הלכות וואס האט נישט צו טון מיט directly מיט שבת, נאר צום סוף האט מען האט מען ארויסגעברענגט די לעצטע משנה, די לעצטע פאריגע פרק האט מען געלערנט ווי גרויס א שארבן דארף זיין ארויסצוטראגן שבת, האט מען געברענגט דארטן ואף על פי שאינה, ס'איז נישטא קיין ראיה לדבר אבער זכר לדבר איז דא, האט מען געברענגט א פסוק. נאר פון דעם דארף מען פארשטיין, אסאך מאל די משנה די גמרא פרעגט מנין, פון ווי ווייס איך אזוי און אזוי, ברענגט מען עפעס א ראיה, און די ראיה איז נאר עפעס א פסוק, און ווייל ס'שטייט יכולים זאגט מען אזוי, וועגן דעם דארף איך דאס טון? ניין, עס איז פארקערט, איך טו אזוי און אזוי ווייל איך ווייס אז מיין טאטע טוט אזוי, מיין זיידע טוט אזוי, מנין פון ווי האב איך א ראיה אין די פסוק אז טאקע אזוי דארף מען טון? ברענגט ער א ראיה פון א פסוק אדער פון א פון א אינטערעסאנטע פלאץ. אמר רבי עקיבא, האט רבי עקיבא געזאגט, מנין פון ווי ווייסט מען לעבודה זרה שמטמא, אז עבודה זרה איז נאר מטמא במשא דורך ווערן געטראגן, כנידה, אזוי ווי א נידה איז אויכעט אז מען טאר עס נישט אנרירן, ממילא ס'מאכט טמא, די זעלבע זאך אויך אז עבודה זרה איז מטמא, שנאמר וואס ס'שטייט, תזרם, אין ישעיה שטייט, תזרם און וועט זיי פארטרייבן כמו דוה, אזוי ווי א נידה, דאס טייטש ער רעדט דארטן פון עבודה זרה, צא תאמר לו, גיי ארויס וועסטו צו אים זאגן צו עבודה זרה, מה נידה מטמא במשא, אזוי ווי ווער ס'טראגט א נידה ווערט מטמא אף עבודה זרה מטמא במשא, ס'איז א ראיה פון דארטן. משנה בית, מנין פון ווי ווייסט מען לספינה שהיא טהורה, אז א שיף איז טהור ס'קען נישט ווערן טמא, שנאמר וואס שטייט דרך אניה בלב ים, זעה איך דארטן אז די וועג פון א שיף בלב ים איז אזוי ווי א טמא'נע זאך ווי א טויטע שרץ אדער א מת רירט אן צו א שיף וואס איז אויפן ים קען עס נישט טמא ווערן, א זכר צו הלכה לערנט מען ארויס פון דעם פסוק אין משלי אז א שיף איז גלייך צום ים, און אזוי ווי די ים קען נישט טמא ווערן קען א שיף אויך נישט טמא ווערן, מנין פון ווי ווייסט מען לאריגו א בית, ס'איז א שטיקל פון א פון א גארטן, ששה על ששה טפחים, ס'איז גרויס זעקס אויף זעקס טפחים, שזורים בתוכם, מ'מעג איינזייען אין איר חמשה זרעונים, פינף מינע vegetables, ארבעה בארבע רוחות הערוגה, פיר אין די פיר זייטן פון די בית, ואחד באמצע אינמיטן איינס אין די center, ווייל בעצם טאר מען נישט איינזאמלען, איינזייען, צוויי מינע זאכן וואס הייסט כלאים, אבער אויב ס'איז דא אפגעטיילט איינס צוויי דריי פיר פינף, פון ווי ווייס איך אז מ'מעג, שנאמר, כי. כי כארץ תוציא צמחה, ווייל די ערד גייט ארויס איר שפראצונג, וכגנה זרעיה תצמיח, און אזוי ווי די גמ' די גנה די גארטן, אויך די גנה איז garden, garden, גן, גן, garden, okay, די דזשין, די נון זעט מען דארטן, און אויך אינטערעסאנט אז ס'איז דא אזא botanical garden, יא, א חצר גינת ביתן המלך, גינת ביתן, botanical. Okay. וכגון זרעהו תצמיח, כ'מיין איך קען נישט איבערלאזן א שיעור אן עפעס ווארפן אין דעם. זרעה לא נאמר, שטייט נישט איר פארזייאונג, אלא זרעהו, נאר אירע פארזייאונגען, טייטשט מען עס אזוי, ברענגט ער אזוי אויס, תוציא, כי כארץ תוציא צמחה, טייטשט מען אזוי, תוציא, ארויסזאגן, איז איינס. צמחה, איז נאך איינס. זרועהו איז צוויי איז לשון רבים, מיעוט שניים, מיעוט רבים איז שניים, האלט מען שוין ביי פיר. יא? ווי זעה איך פינף? תוציא איז איינס, צמחה איז איינס, זרועהו איז צוויי, תצמיח איז נאך איינס. ווייזט מען אויף פינף מינים. משנה ג', מנין פון ווי ווייסט מען לפולטת שכבת זרע? אז א פרוי וואס איז פולט שכבת זרע ביום השלישי די דריטן טאג שהיא טמאה אז זי הייסט טמא, אונז האבן געלערנט שוין דאס, שנאמר וואס שטייט אין פסוק דארטן ביי די הר סיני האט דער אייבערשטער געבעטן היה נכונים לשלושת ימים אז מען זאל ווארטן דריי טעג. מנין פון ווי ווייסן מיר שמרחיצין את המילה מען מעג וואשן א געמל'עטע קינד אין ווארעם וואסער ביום השלישי אין די דריטע טאג וואס שחל להיות בשבת וואס געפאלט אין שבת, שנאמר וואס שטייט אויך אין פסוק דארטן ביי שכם, אויך יעצט געלערנט, ויהי ביום השלישי, אז עס איז געווען דעם דריטן טאג, און די צוויי ברידער שמעון ולוי, זיי האבן געווארט אויפן דריטן טאג, בהיות כואבים, עס איז געווען, אז זיי זענען געווען שוואך, ווייל זיי האבן געווען זייער אין pain. מנין, פון וואו ווייסן מיר, שקושרין לשון של זהורית, אז מען בינדט אן א רויטע פאדעם אין יום כיפור, בראש שעיר המשתלח, אויפן קאפ פון דעם ציג וואס מען האט אוועקגעשיקט אין מדבר צו די עזאזל, שנאמר וואס עס שטייט, אם יהיה חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אבער ענקערע זינד וועלן זיין כשנים אזוי ווי א רויטע פאדעם, ותלשני און א רויטע פאדעם, תלשני א רויטע, כשלג ילבינו, וועל איך עס ווייס מאכן אזוי ווי שניי. משנה ד', מנין פון ווי ווייסט מען לסיכה שהיא כשתיה, אז יום כיפור ביום הכיפורים, יום כיפור טאר מען נישט טרינקען דאס ווייסט יעדער איינער, וויאזוי ווייס איך אז שמירן טאר מען אויך נישט, די זעלבע אזוי ווי טרינקען, אף על פי שאין ראיה לדבר, ס'איז טאקע נישטא קיין ראיה, אבער זכר לדבר ס'דא א זכר צו דעם, שנאמר וואס עס שטייט, ותבוא כמים בקרבו, ס'איז געקומען ווי וואסער אין אים, וכשמן בעצמותיו, זעה איך אז מים און שמן איז דארטן געגליכן די זעלבע וועג. משנה ה. דא גייט מען צוריק צו הלכות שבת, ארויסצוטראגן פון רשות היחיד צו רשות הרבים, וואס די שיעור איז. המוציא עצים, איינער טראגט ארויס העלצער, כדי ל, דארף זיין וואס די שיעור, כדי לבשל ביצה קלה, כדי צו קענען אפקאכן א, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, א האן, א גרינגע האן, וואס טייטש פון א, א גרינגע ביצה פון א האן, א chicken, א, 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 egg, א איי. תבלין, וואס איז spices, ווי סאך, כדי לטבל ביצה קלה, כדי צו קענען ספייסן א איי פון א chicken. און מצטרפין זה עם זה, און די פארשידענע spices, למשל ווילסט האבן black pepper מיט cumin, מיט זאלץ, דו קענסט זיי אלעס צוזאמען צוזאממישן און און ס'ווערט די שיעור איז צוזאם, מ'זאגט נישט אז יעדע איין עקסטער דארף האבן די שיעור. קליפי אגוזים, שאלאכץ פון ניס, קליפי רימונים, שאלאכץ פון מילגרוים, איסטעס אפי', דאס איז אנדערע בלויע plants און רויטע plants וואס מ'האט גענוצט צו קענען פארבן מיט דעם, כדי לצבוע בהם בגד קטן בסבך, כדי מ'זאל קענען דערמיט אפפארבן א קליינע א קאפ טיכל. מי רגליים, דאס איז וואסער, מי רגליים, נסר און זייף, בורית און אנדערע מין זייף וואס איז plant soap, כמוניא ואשלג, אנדערע גראזן וואס מ'וואשט מיט דעם, דאס איז אלע מיני מיני זאכן קענסטו צו וואשן, מי רגליים פלעגט מען אויך נוצן צו וואשן, go figure. כדי לכבס בהם, איז וויפיל די שיעור, כדי כדי צו קענען וואשן מיט בגדי קטן בסבכים, בגד קטן, מיט אזא נאמען פארשטייט זיך, בגד בסבכים, א קליינע נעץ פון א קאפ טיכל. שוין די אלע שיערן איז איז א די אלע שיערים זענען וואס מ'קען וואשן קליידער איז וויפיל מ'דארף אים צו אויסוואשן די שטיקל סחורה. רבי יהודה אומר, כדי להעביר על הכתם, כדי מ'זאל קענען אריבערגיין א פלעק און צו קענען אויספיגערן צו די פלעק איז דם נידה צו נישט, טשעקט מען עס אויס מיט אזא זייף און צו ס'קומט אראפ. משנה ו', פלפלת, פלפלת איז א מין פעפער, but נישט די היינטיגע פעפער וואס אונז האמער, אמאל פלעגט מען האבן אזא פעפער וואס מ'לייגט אריין אין די מויל ס'זאל נישט שמעקן, ס'איז אינטערעסאנט אין א Indian רעסטוראנט איז דא אויך ווען מ'קומט ארויס פון די Indian רעסטוראנט זיי האבן דאך אלע מיני spicy זאכן, מ'גייט ארויס האבן זיי זיי האבן כ'ווייס נישט אויב דאס איז עס, זיי האבן אזעלכע קליינע candies געמאכט פון אזעלכע שווארצע licorice א מין כ'ווייס נישט וואס דאס איז א פעפער, און מ'לייגט עס אריין אין די מויל און דאס איז כדי צו אריינברענגען א גוטן ריח אין מויל. so כ'ווייס נישט אויב דאס איז עס, but ס'איז זיכער נישט די פעפער וואס אונז האבן ווייל אונזער פעפער ווייסט נישט וואסערע גוטע ריח ס'מאכט. וואס? רש"י זאגט, ברטנורא זאגט, פלפלת כל שהוא, דחזיא לריח הפה וואס איז גוט פאר א גוטן ריח, ואין זה פלפל המצוי בעינינו, ס'איז נישט דער פעפער וואס אונז האמער, ער האט אויך געוואוסט שוין דאס, וואס הייסט ער האט אויך געוואוסט, איך האב אריינגעקוקט פארשטייט זיך ווייס איך. ועטרן. און פעך אפפאל, כל שהוא, אויך וויפיל ס'איז, מיני בשמים, אלע מיני בשמים צו שמעקן, מיני מתכות, מינים פון מעטאל, כל שהן וויפיל ס'איז, די minimum amount. עטרן איז פאר קאפ וויי, ניין? עטרן איז פאר קאפ, אה, Motrin, עטרן, זייער גוט. זאגט רשי מרפאין בו מי שיש לו כאב חצי הראש. זייער גוט. Motrin, עטרן, זייער גוט, די חברה האבן אלעס געגנב'ט פון אונז. מאבני המזבח, פון די שטיינער פון מזבח, מעפר המזבח, און פון די ערד פון מזבח, מקק ספרים, פארשטימלטע שטיקלעך ספרים און מקק מיט פרחותיכם, פארשטימלטע שטיקל פון זייערע מענטעלעך, כל שהן, זאגט אויף וויפיל שיעור, שמצניעות אויס לגוזן, מען דארף עס אוועק באהאלטן, מען דארף עס גונז זיין. רבי יהודה אומר, אף המוציא, אריק, וויבאלד מען דארף עס גונז זיין, האט עס א חשיבות. אז נישט וואלט עס געווארפן אין garbage, מען דארף עס אוועק לייגן, עס האט חשיבות, ממילא איז אפילו א קליינע שטיקל. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אף המוציא ממשמש עבודה זרה, אפילו זאכן וואס מען דינט עבודה זרה, כל שהוא שנאמר ולא ידבק בידכם מאומה מן החרם. אינטערעסאנט פון דעם זעה איך אויך אז דארטן ווי יעקב האט געזאגט מען זאל באגראבן די אלע זאכן וואס ער האט גענומען פון שכם, די עבודה זרות, זעט מען אויך מען זאל נישט האלטן קיין שום זאך פון דעם. משנה ז', המוציא קופת הרוכלין, איינער טראגט ארויס א בשמים הענדלער'ס basket, וועלכע מען האלט קלענערע בינטלעך מיט בשמים, אף על פי שיש בהם מין הרבה, כאטש ס'איז דא אסאך מיני בשמים, אינו חייב אלא חטאת אחד. וואלט איך געוואלט מיינען אסאך מינים וואלט איך יעדע פאר יעדן בשמים געדארפט זיין נאך א חטאת, זאגט ניין ס'הייסט נאר איין הוצאה. עס פארשטייט זיך נאר בשוגג. זרעון הגינה, איינער טראגט ארויס קערלעך פון א גארטן, וואס זענען גוט אנצוזייען, פחות מכגרוגרת, איז די שיעור ווייניגער ווי א גרוגרת וואס איז א טרוקענע פייג. רבי יהודה בן בתירא אומר, חמשה, פינף, די מינימום איז פינף קערלעך. זרע קישואין איז די מינימום שניים. זרע דלועין פון pumpkins, שניים. זרע פול המצרי, פול המצרי איז א מצרישע בונדל, אויך א בינדל, א בונדל א medicine הייסט א pill. יא? okay, מ'קען זאגן. שניים איז צוויי. חגב חי טהור, א לעבעדיגע היישעריק וואס איז טהור, כל שהוא איז נאר אפילו אביסל. פלעגסט געבן פאר קליינע קינדער צו שפילן, קענסט דאך היישעריק, יא. זייער cute, טיק טיק טיק, אזוי ווי איך פאר electronic toys, ווייסט מען קארלעך ס'פליט אוועק, האב איך געגעבן א היישעריק, ג ג ג ג ג היינט א toy מען לייגט עס אין א מויל, דעמאלטס האט מען גענומען די היישעריק, עס אויפגעגעסן, ס'איז געווען טהור, ס'האט מען געמעגט עסן. אבער, זאגט ער ווייטער, מת, אויב די היישעריק איז א טויטע, כגרוגרת איז מען א שיעור ווי א טרוקענע פייג. ציפורת כרמים, עס איז א פייגעלע וואס לויפט ארום אין די וויינגארטן, און ער זאגט דא, וואס זאגט ער? ציפורת כרמים עוף שמצוי בין הדקלין הבכירים. די גמרא זאגט א סגולה צו א גוט הארץ צו פארשטיין. okay. בין חיה בין מתה, סיי ווען ס'לעבט סיי ווען ס'טויט, כל שהוא די שיעור וויפיל ס'איז. שמצניעין אותו לרפואה, ווען מ'באהאלט עס פאר א רפואה, רבי יהודה אומר אף המוציא חגב חיה טמאה, ווען איינער טראגט ארויס א לעבעדיגע היישעריק א טמא'נע, וואס מ'טאר נישט עסן, כל שהוא די שיעור וויפיל ס'איז. שמצניעין אותו לקטן, ווען מ'באהאלט עס פאר א קינד, לשחוק בו, זיך נישט צו שפילן, זיך צו שפילן דערמיט. אה, און די תנא קמא האלט אז א נישט כשר'ע היישעריק אפילו א לעבעדיגע וועט מען נישט געבן פאר א קינד צו שפילן זיך דערמיט, עס קען זיין אז די היישעריק וועט שטארבן און עס קען קומען צו עסן א זאך וואס מען טאר נישט. רבי יהודה האלט עס טוט וויי פארן קינד ווען ער שטארבט, איז נישט קיין סדר ער זאל עס אויפעסן. ער וויל דאך שפילן מיט עס, ער וויל נישט הרג'נען. מיט די פייגעלע. אדער chicken וואס איז אה מען האט אויפגעגעסן וואס איז מורא'דיגע pain געווען יא. שוין זאגט די גמרא, יעצט האבן מיר געלערנט יעצט אין די משנה וויאזוי ווייס איך אז מען האט געלייגט א רויטן פאדעם אויף דעם ציגעלע, זאגט ער ווייל ס'שטייט דארטן אם יהיה חטאיכם כשנים כשלג ילבינו. פרעגט די גמרא כשנים? אונז האבן געלערנט אין די חומש תולעת שני, נישט תולעת שנים. כשנים מיינט א רויטע פאדעם, וואס זאגט ער שנים? כשנים מיבעי ליה, ס'וואלט געדארפט זיין כשני. אמר רבי יצחק, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, דער אייבערשטער זאגט פאר די אידישע קינדער אם יהיה חטאיכם כשנים, אויב וועלן ענקערע זינד זיין אזוי ווי שנים, און דא מיינט ער צו זאגן יאר, וועלכע יארן? כשנים הללו שסדורות ובאות מששת ימי בראשית ועד עכשיו, אז ענקערע זינד וועלן זיין אנגעלייגט אזויפיל ווי די יארן זענען שוין דורכגעגאנגען פון ששת ימי בראשית, פון ווען די וועלט איז באשאפן געווארן ביז יעצט, דעמאלטס כשלג ילבינו, וועלן זיי ווייס ווערן ווי שניי, איך וועל טאקע אלעס מוחל זיין, קומט טאקע אויס אז מ'רעדט דא כשנים, רעדט מען פון יארן נישט רויטן פאדעם. דרש רבא האט רבא געדרשנט מאי דכתיב, דאס וואס עס שטייט לכו נא ונוכחה יאמר השם, דארטן און ווייטער שטייט אין פסוק נאכדעם לכו נא גייטס נאר ונוכחה ווען מ'זיך אויסשמועסן יאמר השם ווער ס'איז גערעכט וועט דער אייבערשטער זאגן. פרעגט ער אפאר מדייק אין די ווערטער לכו נא, פארוואס שטייט גייטס, ווי גייט עס, בואו נא, בואו אריין, גייט שוין, קומטס אהער דא. און נאכדעם שטייט יאמר השם וועט דער אייבערשטער וועט זאגן, אמר השם בואו, דער אייבערשטער האט געזאגט. פארוואס זאגט ער דעם מין language פון ער גייט זאגן, און ער רעדט language פון גייטס, ווי גייט מען דא? ענטפערט ער אזוי, לעתיד לבוא, ווען ס'וועט קומען לעתיד לבוא יאמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, וועט דער אייבערשטער זאגן פאר די אידן, לכו נא גייטס, אצל אבותיכם, צו ענקערע אבות, ויוכיחו אתכם, זאלן זיי פאר ענק אויפווייזן אז עטס זענטס גערעכט, ויאמרו לפניו, און די אידן וועלן זאגן צום אייבערשטן, רבונו של עולם, אצל מי נלך, צו וועם זאל מען עס גיין, רבונו של עולם? אצל אברהם, אויב גייען מיר צו אברהם אבינו, וועלכע אברהם? שאמרת לו, וואס ווען דו האסט אים געזאגט, ידוע תדע, דו אברהם זאלסט וויסן אז די אידן וועלן זיין אין גלות מצרים, ולא ביקש רחמים עלינו און ער האט נישט געבעטן רחמנות אויף אונז. צו וועם זאל מען גיין אצל יצחק, צו יצחק אבינו, שברך את עשיו, וואס האט געבענטשט צו עשיו, והיה כאשר תרד אז די אידן וועלן אראפ, אז מען וועט נישט האלטן די תורה וועט עשיו הערשן איבער די אידן, ולא ביקש רחמים עלינו און נישט געבעטן קיין רחמים אויף אונז. אצל יעקב זאל מען גיין צום טאטן יעקב שאמרת לו, וואס דו האסט אים געזאגט אנכי ארד עמך מצרימה, אז איך וועל צוזאמען אראפגיין און האבן די פיר גלות'ן, די ביטערע גלות וואס די אידן וועלן דורכגיין, ולא ביקש רחמים עלינו, און האט אויך נישט געבעטן קיין רחמנות אויף אונז. אצל מי נלך, רבונו של עולם צו וועם זאל מען גיין? עכשיו יאמר השם, יעצט זאלסטו די אייבערשטער אונז זאגן, דעם זאגט ער יאמר השם, דו באשעפער, אונז דארף מען נישט, אונז קען מען נישט זיך קיינעם פארלאזן נאר אויף דיך. אמר להם הקדוש ברוך הוא, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר די אידן, הואיל ותליתם עצמכם בי, ווייל איר פארלאזט זיך אינגאנצן אויף מיך, דעמאלטס זאג איך ענק אזוי, אם יהיו חטאיכם כשנים, אז ס'זאל זיין רויטע רויטע פאדן, דעמאלטס, ענקערע זינד וועלן זיין ווי רויטע פאדן כשלג ילבינו, איך וועל ענק אינגאנצן פארצייען ענקערע זינד, אפילו עס איז געווען רויט, וועל איך עס מאכן ווייס. אמר רבי שמואל בר נחמני ברבי יונתן, רבי שמואל בר נחמני האט נאכגעזאגט נאמען פון רבי יונתן, מאי דכתיב, דאס וואס שטייט אין פסוק כי אתה אבינו, דארט אין ישעיה הנביא, דו באשעפער ביסט אונזער פאטער, כי אברהם לא ידענו, ווייל אברהם אבינו האט נישט געוואלט פון אונז וויסן, וישראל לא יכירנו, יעקב אבינו וויל אונז נישט דערקענען, אתה ה' אבינו, דו אבער באשעפער ביסט אונזער פאטער, גואלנו מעולם שמך, דיין נאמען איז אייביג געווען פאר אונז, דער אונזער אויסלייזער. וואס מיינט צו זאגן אזוי? וואס מיינט דער פסוק? לעתיד לבוא יאמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, לעתיד לבוא וועט דער אייבערשטער זאגן פאר אברהם אבינו, בניך, דיינע קינדער חטאו לי האבן געזינדיגט פאר מיר, אמר לפניו וועט אברהם אבינו זאגן, רבונו של עולם, וואס זאל איך דיר זאגן, ימחו על קדושת שמך, דיין נאמען איז דאך אזוי הייליג, מעק זיי אויס פאר דיין נאמען, ווייל זיי האבן געשוועכט דיין נאמען, פארשוועכט דיין נאמען. אמר וועט דער אייבערשטער זאגן, אימא ליה ליעקב, איך וועל זאגן צו יעקב, הוה ליה צער גידול בנים, ער פארשטייט מיך, ער האט דאך געהאט צער גידול בנים, אפשר דבעי רחמי עלייהו, אפשר וועט יעקב יא בעטן רחמנות פאר די אידן, אמר ליה, וועט דער אייבערשטער זאגן צו יעקב, בניך חטאו דיינע קינדער האבן געזינדיגט, אמר לפניו, וועט יעקב אבינו זאגן פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, ימחו על קדושת שמך. אמר וועט דער אייבערשטער זאגן, לא בסבר טעמא, ולא בדרדקי עצה, איך קען מיך נישט, נישט אברהם, וואס הייסט די אלטער, אברהם, קען מען נישט, קען נישט זאגן א זאך וואס מען דארף פארשטיין די טעם פון זייערע רייד. ולא בדרדקי און די קליינע קינדער מיינט צו זאגן יעקב וואס איז געווען א אייניקל פון אברהם, קען מען נישט טרעפן קיין עצה. אמר לו, דער אייבערשטער וועט זאגן ליצחק, ער גייט גיין צו יצחק, בניך חטאו לי, דיינע קינדער האבן געזינדיגט פון מיר. אמר לפניו, וועט יעקב אבינו זאגן פארן רבונו של עולם, רבונו של עולם האר פון די וועלט, בני, מיינע קינדער, ולא בניך, איז דאס נישט דיינע קינדער? בשעה שהקדימו לפניך נעשה לנשמע, ווען די אידישע קינדער האבן געזאגט קודם נעשה פאר נשמע, קראת להם בני בכורי, האסטו זיי אנגערופן בני בכורי ישראל, האסט גערופן מיין קינד, איז וואס עפעס זאגסטו מיך מיינע קינדער? עכשיו בני ולא בניך, יעצט אז זיי האבן געזינדיגט, רופסטו זיי נאר מיינע קינדער נישט דיינע קינדער? איין קשיא, ועוד, און נאך וועל איך דיר פרעגן, רבונו של עולם, כמה חטאו, וויפיל האבן שוין די אידן געזינדיגט? לאמיר מאכן א חשבון, counting, איך גיי straight, כמה שנותיו של אדם, וויפיל איז די יארן פון א מענטש? לאמיר זאגן שבעים שנה, 70 יאר. דל, לאמיר delete ן, דל מלשון delete, לאמיר אראפנעמען, עשרים, 20 יאר, דלא עונשא עלייהו, פאר די 20 יאר באשטראפט מען נישט. אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביי די דור המדבר, מעשרים שנה ומעלה, מען הייבט נאר פון 20 און העכער. שוין, פשו לי חמשין, איז געבליבן 50. דל, עשרים וחמש דלילה ועשו. נעם אראפ 25 וואס פון דעם זענען זיי נעכט, מענטשן שלאפן anyways. אזוי ווי מ'זאגט אייביג, וויאזוי איז דיין יונגל? ווען ער שלאפט איז ער זייער פיין. so דיינע קינדער, רבונו של עולם, ווען זיי שלאפן זענען זיי זייער פיין. so נעמט מען אראפ 25 יאר. פשוט ווי א עשרים וחמש בלייבן איבער 25 יאר. דל, נעם אראפ תרתי סרי, סרי פלגא. נעם אראפ פון דעם צוועלף און א האלב יאר די צליעי, וואס מ'דארף דאווענען, און מיכל, מ'עסט, די בית הכסא, מ'דארף טון זייערע געברויכן. בלייבט איבער פשוט תרתי סרי פלגא, בלייבט איבער נאך 12 און א האלב יאר. איז רבונו של עולם, אם אתה סובל את כולם, אויב קענסטו אלע נעמען 12 און א האלב יאר אויף דיך, און מוחה זיין פאר דעם, מוטב איז זיכער גוט. ואם לאו, אויב איז זיך ארוין אויף שטארק, דו ווילסט נישט נעמען די גאנצע 12 און א האלב יאר אויף דיך, דעמאלטס רבונו של עולם פלגא עלי ופלגא עלך. איך קען נעמען האלב אויף מיך, און דו וועסט נעמען האלב אויף דיך. ואם תאמר שלום בכולם עלי, אויב ווילסטו רבונו של עולם איך זאל נעמען די גאנצע 12 און א האלב יאר אויף מיר, הא קריבת נפשי כמה איך האב דיך מקרב געווען מיין זעהל פאר דיך, איך בין געווען אויף די עקידה, איך בין געווען גרייט אינגאנצן זיך אוועק צו שטארבן פאר דיך, זאלסטו זיין מוחה זיין אינגאנצן. דעמאלטס פתחו ואמרו, האבן די אידן אנגעהויבן צו זאגן, כי אתה אבינו, דו יצחק, דו ביסט אונזער טאטע. ווייל יצחק האט זיך איינגעשטעלט צו בעטן פאר די אידן. אמר להם יצחק, האט יצחק אבינו געזאגט צו זיי, עד שאתם מקלסין לי, אז איידער איר זאלסט מיך לויבן, קלסו לקדוש ברוך הוא, ענדערש לויבט צום באשעפער, און איך בין נישט ענק בעצם, גייט צום טאטן אין הימל. און מחווה לה יצחק הקדוש ברוך הוא בעיניי, און יצחק האט פאר די אידן געוויזן צו ווענדן זיך די אויגן צום אייבערשטן, מיד נשאו עיניהם למרום, באלד האבן זיי אויפגעהויבן זייערע אויגן צום הימל ואמרו, זיי האבן זאגן דעם פסוק, אתה השם אבינו, דו באשעפער ביסט אונזער טאטע, גואלנו, ביסט אונזער אויסלייזער, מעולם שמך, ביסט אייביג געווען אונזער אויסלייזער, אלע חשבונות איז זייער cute, אבער טאטע אין הימל, אונז דארפן נאר דיך. פון דעם לערנט מען זיך ארויס, מען גייט צו צדיקים, מען גייט צו רעבעס, ס'איז הערליך שיין, אבער מען טאר קיינמאל נישט פארגעסן די main thing, אפילו ווען איך פאר טויזענטער מייל צו גיין צו א צדיק, צו וועם גיי איך זיך בעטן? צום רבונו של עולם. זאל טאקע זיין די זכות פון די צדיק, זאל טאקע זיין די צדיק זאל fight ן פאר מיך, אבער צו וועם? צו וועם? נישט צום שטיין, און נישט צו דעם סגולה, און נישט צו די רבי, און נישט צו די שיטה, און נישט צו די גארנישט, צו איין באשעפער אין הימל, אין לנו, אונז האמיר נאר איין זאך, רק אבינו שבשמים. דאס איז אונז האמיר, און at the end of the days גיימיר דאס realize ן. דאס איז די גמרא, beautiful. יעצט גיימיר אריין אין זוהר הקדוש. אין זוהר הקדוש גייט ער צונעמען וישב דף קפ"ד עמוד ב'. און אונז אין חומש האמיר לערנען די וואכעדיגע פרשה אז די ברידערס נעמען יוסף'ן און מ'האט אים גענומען און אריינגעווארפן אינעם גריב אריין דארטן. האט נישט געוואלט מען זאל פארקויפט ווערן, האט נישט געוואלט, האט נישט געוואלט די קינדער זאלן, די ברידער האבן געוואלט אים הרג'נען, איז מען געגאנגען אנשטאט מען זאל הרג'נען האט מען אריינגעווארפן אין א גריב אריין. ויקחום האט אים גענומען וישליכו אותו אל הבור האט אים אריינגעווארפן אינעם גריב, זאגט די פסוק והבור ריק, די גריב איז געווען ליידיג, אין בו מים, עס האט נישט געהאט קיין וואסער. זאגט די זוהר הקדוש. רבי יהודה פתח ואמר, רבי יהודה האט אנגעהויבן דאס וואס שטייט דוד המלך זאגט אין תהלים, תורת ה' תמימה, די תורה פון אייבערשטן איז אזוי גאנץ, ס'איז אזוי complete, אז משיבת נפש, ס'קען צוריקברענגען א זעהל. זאגט ער, מאן דבטיל מילי דאורייתא, איינער וואס איז נעמט די תורה, די הייליגע תורה, און איז מבטל די תורה, און אנשטאטס דעם איז ער busy מיט אנדערע נארישקייטן, מיט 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 לשון הרע, מיט רכילות, בארעדן מענטשן, מיט די אלע מיני זאכן, איז he loses so much, כאילו חרוב עלמא שלים, ער פארלירט א גאנצע, ער מאכט חרוב א גאנצע וועלט. כמה אית לן לבי נש להשתדל באורייתא, ווי important איז עס אז מענטשן זאלן טוהן זאכן, זאל עוסק זיין אין די תורה, כל מאן דאשתדל באורייתא, ווער ס'איז עוסק אין די תורה, להבל החיים בעלמא דין ובעלמא דאתי. וועט סיי האבן אויף די וועלט פארדינט ער, און סיי אויף יענע וועלט. וזכה בתרי עלמין, און אין איין deal, ס'איז אזא גוטע deal, ווייל אין איין גוטע זאך איז ער זוכה אין ביידע וועלטן. אפילו מאן דאשתדל באורייתא, אפילו איינער וואס לערנט תורה, ולא אשתדל בה לשמה כדקא יאות. באמת דארף מען לערנען יעדע זאך ס'זאל זיין לשמה, ווייל די תורה איז א guide, די תורה איז א ווייזער, א וועג ווייזער, וויאזוי מ'קען connect ן צום אייבערשטן. און ווען מען טוט עס לשמה, פארן אייבערשטנ'ס וועגן, און כדי צו וועלן connect ן ווערן צום אייבערשטן, דאס איז די ריכטיגע וועג צו טון. זכני לראות בנים עוסקים בתורה ובמצוות לשמה, ס'זאל זיין לשמה. אבער אפילו מען לערנט נישט לשמה אזוי ווי עס דארף צו זיין, נאך אלץ זכה לאגר טב, איז מען נאך אלץ זוכה צו גוטע שכר, בעלמא דין אויף די וועלט, ולא דיינא ליה בהאי עלמא, און מען באקומט נישט קיין גיהנום פאר דעם אויף יענע וועלט. אבער ווי important ווי beautiful איז עס ווען מען קען יא לערנען לשמה, ותא חזי און קום וזע. כתיב, די הייליגע שלמה המלך זאגט אין משלי, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. אויף די רעכטע זייט איז דא אריכות ימים, און די לינקע זייט איז דא רייכטום און כבוד. אורך ימים בהאי דשתדל באורייתא לשמה. אריכות ימים איז זוכה דער וואס איז עוסק אין תורה לשמה. דאס איז אורך ימים בהאי עלמא, אין יענע וועלט איז דא עכטע אריכות ימים, די long days, the days that never end. עכטע אריכות דערביי, ארכה דיומא, דארטן איז דא עכטע אריכות ימים. ואינהו יומין, אינהו יומי ודאי, דאס איז אמת'דיגע, אמת'דיגע טעג. ווייל ס'שטייט טאקע אז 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 איינער וואס זיצט און לערנט אפילו אין שלא לשמה איז מען זוכה אין ביידע וועלטן, אזוי ווי שטייט עולמך תראה בחייך, אז דאס טאקע דיין דיין וועלט וועט זיין אין דיין לעבן דא אויף די וועלט, אבער טאמער עשה לשמה, תמן היא רחצנה די קדושה דלעילא, דארטן איז די די בטחון די איז איז זייער א הויכע און הייליגע בטחון, די סרחץ בר נש, דאס וואס א מענטש גלייבט, פארוואס הייסט סרחץ אין אראמיש איז אזוי ווי אין אין די אין די בריך שמע זאגט מען ביי אנא רחץ, אין דיך רבונו של עולם איך גלייב איך, רחץ איז א אמונה און בטחון, so די סרחץ בר נש בהאי עלמא, אז וויבאלד איינער האט בטחון אין די מענטש אויף די אין די וועלט אינעם אייבערשטן, בהאי להשתדל באורייתא און ער לערנט די תורה, לאתתקפא בההוא עלמא, כדי זיך מחזק צו זיין אויף יענע וועלט, בשמאלו עושר וכבוד אין דעם וואס ער האט געלערנט תורה שלא לשמה, איז איז באקומט ער אגר טב, באקומט ער שכר אויף די וועלט, ושלווה און פרידן, אית ליה בהאי עלמא אויף די וועלט. אבער וכל מאן דאשתדל באורייתא לשמה, איינער וואס זיצט און לערנט תורה לשמה, כד נפיק מהאי עלמא דאורייתא, נפק מהאי עלמא, ווען ער גייט ארויס פון דער וועלט, איז גייט מען, הייבט מען אן גלייך צו משפט'ן דעם מענטש, דעמאלטס אורייתא אזלא קמיה, די תורה גייט פאר אים, ואכרזת קמיה, און ער רופט אויס פאר אים, והגינס עליה, און ער איז אים מגין, ווייל עס שטייט תורה מגנא ומצלא, דלא יקרבון בהדי מאריהון דדינא, אז די בעלי דין און מקטרגים זאלן נישט האבן קיין שליטה צו דעם. אזוי ווי איינער וואס קומט אריין צו אזא scary פלאץ, אבער האט איינער וואס שתדל'ט פאר אים, און ער קומט אריין, לאמיך ארויף, מען גייט אין די airport אסאך מאל, איז דא די VIP, ער גייט פאראויס, ער קומט שוין צו, איז שוין א אנדערע זאך, מען נעמט אים אויף, מען גייט נישט אים יעצט דורכפארשן אזוי ווי any רעגולער מענטש, ער קומט שוין מיט א מיט פראטעקציע, די תורה ווערט די פראטעקציע, protection, מגנא ומצלא, ער ווערט באמת פראטעקציע, די תורה קומט פאראויס און זאגט ווער קומט דא, די תורה קומט פאראויס און זאגן איך האב דא מיין מיין מענטש, ער זיצט און לערנט, קום אהער, ווייז אים דאס. אזוי, טוט ער אים, לאזט ער דורך גיין. און וואס געשענט איז, אז ווען א מענטש שטארבט איז דא אפאר levels, ווען ער שטארבט, boom, איז געשענט איין זאך, מען הייבט אן גלייך צו דן זיין, קומט גלייך די פראטעקציע, נאכדעם ווען מען גייט ארויף אויבן, ער דער תורה גייט מיט אים מיט די גאנצע צייט, זאגט דער זוהר אז ער גייט קיינמאל נישט אוועק פון אים, כד שכיב גופא בקברא היא נטרת ליה, ווען א מענטש גייט מען לייגט אים אריין אין קבר, זי, די תורה, היט אים פון די עונש חיבוט הקבר וואס קומט אין אלע רמות שלייער. ווי? וואס? די תורה זאגט, דוד, די זייט. כד נשמתא אזלא, ווען די נשמה גייט ארויף, וועגן דעם טאקע זעט מען אז צדיקים וואס מען האט אויפגעעפנט נאך יארן שפעטער, זענען געווען גאנץ. די תורה מגין געווען. כד נשמתא אזלא, ווען די נשמה גייט ארויף, לאסתלקא, למיתב לאתרא ההוא, ווען ער גייט צוריק צו דעם זעלבן פלאץ פון וואו ער קומט, אזלא קמיה דההיא נשמתא, גייט צו די תורה פאר פאר איר נשמה, פאר די מענטש'ס נשמה, וכמה תרעין אתבר, וויפיל טויערן וואס נארמאל וואלטן געווען locked up, צוברעכט מקמה, ווערט צובראכן פאר איר, דאורייתא, עד דארית אדוכתא, וויזאלאנג די נשמה קומט צוריק צו די פלאץ, די תורה ברעכט דורך טויערן. וקיימא עליה לבר נש, און די תורה שטייט פארן דעם מענטש עד, ווייסט ווי לאנג? עד דיסהר, ווי לאנג עס וועט מעורר זיין בזמנה, אין די צייט דיקומי מסייע דעלמא, ווען עס קומט צו תחיית המתים. ואיהי מלפא סניגורא עליה, און די תורה איז מלמד זכות אויף אים. הדא הוא דכתיב, דאס שטייט אין משלי, בהתהלכך תנחה אותך, בשכבך תשמור עליך, והקיצות היא תשיחך. so פשוט פשט איז, אז ווען א מענטש גייט אויפן וועג, ער פארט אויפן וועג, עס איז א לאנגע טרעפיק, צינדט ער אן חק לרבי יואל. תנחה אותך, ער פירט דיך. בשכבך, ער וויל גיין איינשלאפן, ער קען נישט איינשלאפן, call ט ער די hotline און ער הערט צו, תשמור עליך, און זאלסט דיך אפהיטן, זאלסט האבן א הערליכע נאכט, ער היט דיך אפ פון דעם. והקיצות, און דו וועקסט זיך אויף, ווילסט האבן חשק אנצוהייבן דעם טאג מיט א גוטע וועג, זעט מען נאר אביסל חק לישראל, היט זיך איך, דאס איז דיין שמועס, ווען דו גייסט טרעפן מענטשן רעדט מען נישט קיין gossip, נאר מען שמועסט זיך אדורך וואס האט מען היינט געהערט אויפן חק שיעור, קענסט דאס אויך איבערזאגן, so דאס ווערט געברענגט אין משלי בהתהלכך ווען דו גייסט אויפן וועג, תנחה אותך, בשכבך ווען דו גייסט שלאפן, תשמור עליך, והקיצות היא תשיחך, זאגט די זוהר הקדוש, וויאזוי קען מען דאס טייטשן לויט אונזער פשט דא? בהתהלכך מיינט מען זאגן ווען איז דער ultimate גיין, ווען גייט מען, ער איז שוין געגאנגען פון דער וועלט. תנחה אותך, כמו דעיט מיר אזוי ווי צו מיר האט געלערנט, בשכבך תשמור עליך, ווען מען לייגט זיך שוין אויפן, וואס איז זיין די תכלית, וואס איז זיין די ציל, די בעט איז א קבר, די קבר א בעט, וואס געשעט איז מען לייגט זיך שוין אויפן שלאפן, אויפן אייביגן שלאף, תשמור עליך, בשעתא דשכיב גופא בקברא, בשעת מען לייגט דעם גוף אריין אין קבר. דהא כדין בההוא זימנא אית דן גופא בקברא, ווייל דעמאלטס אין יענע צייט איז מען דן דעם גוף פונעם קבר, און דעמאלטס איז כדין אורייתא אגינא עליה, אזוי ווי האבן געשמועסט די תורה קומט מגין זיין דא. והקיצותא, היא תשיחך, ווען מען וועט זיך אויפוועקן, ווען גייט מען זיך אויפוועקן? בתחית המתים, כמדות איתמר, אזוי ווי מיר יעצט געלערנט, בזימנא דיתערן מתי עלמא מן עפרא, ווען מען גייט אויף מעורר זיין אויפצואוועקן אלע טויטע פון די פון די ערד, היא תשיחך, למהוי סניגוריא עלך, די תורה וועט מען דארפן מזכיר זיין און ס'זאל זיין די סניגור זיך אויפצואוועקן. דאס קומט מיר די זוהר דא מודיע זיין, אז וואס? אז א בור שאין בו מים, זאלסטו וויסן אז טאמער עס איז נישט דא קיין מים וואס איז תורה, דעמאלטס נחשים ועקרבים בו, דעמאלטס זענען די נחשים ועקרבים האבן א שליטה, אבער אז עס איז דא מים, עס איז דא תורה, העלט עס די תורה protect ן און עס וועט נישט זיין קיין נחשים ועקרבים. האט מיין טאטע מיך געזאגט א אינטערעסאנטע רמז, עס שטייט א דור א בור מים אין בו מים, א בור ריק אין בו מים, איז שוין אין די אין בו מרומז די ראשי תיבות, אבל נחשים ועקרבים יש בו, איז אין די ווארט אין בו. און ראובן האט געגלייבט אז יוסף איז א צדיק און ער האט געוואוסט די נחשים און עקרבים וועלן נישט האבן קיין שליטה אויף אים, במילא האט ער אים געלייגט ענדערש אריין דארט אין גריבע ווי איידער ווערן געהארגעט דורך די שבטים, ווייל די שבטים זענען human beings זיי האבן א בחירה, אבער די נחשים ועקרבים דארף נישט האבן נישט קיין בחירה, זיי האבן, זיי זענען controlled, אויב איז דא תורה האבן זיי נישט קיין שום צוטריט צו דעם. הערליך. זאגט דער הייליגער רמב"ם, הלכות תלמוד תורה פרק ה, סעיף א', כל תלמיד חכם שדעותיו מכוונות, א תלמיד חכם וואס פירט זיך אויף ווי עס פאסט, אינו מדבר בפני מי שהוא גדול ממנו בחכמה, ער רעדט נישט פאר די מענטש וואס איז גרעסער פון אים בחכמה, אף על שלא למד ממנו כלום, אפילו פון אים גארנישט געלערנט, דארף האבן רעספעקט ער זאל נישט רעדן, זעץ זיך אויף דיין פלאץ. הרב המובהק שרוצה למחול על כבודו, איינער וואס איז א רבי מובהק, ער געלערנט מיט אים רוב תורה, און ער וויל מוחל זיין דעם תלמיד אויף זיין כבוד, בכל הדברים האלה אין אלע זאכן וואס ער מוז אים אפגעבן כבוד, או באחד מהם, אדער וויל מוחל זיין זיין כבוד פון איינע פון די זיינע זאכן, לכל תלמידיו, אלע זיינע תלמידים, או לאחד מהם, איינער פון זיי, הרשות בידו, ער קען מוחל זיין, ואף על פי שמחל, אפילו ער האט מוחל געווען חייב התלמיד להדרו, אפילו די רבי לאזט אים אזוי, דארף נאך אלץ די תלמיד באשיינען דעם רבין, אפילו בשעה שמחל, אפילו די זעלבע זאך ווען ער איז מוחל, די זעלבע צייט ווען ער איז מוחל תלמיד אויף זיין כבוד, מוז אויך די תלמיד ארויסגעבן כבוד פאר אים. סעיף ג', כשם שהתלמידים חייבים בכבוד הרב, אזוי ווי די תלמידים מוזן אפגעבן כבוד צו זייער רבין, כך הרב צריך לכבד את תלמידיו. די סעיף דארף מען אויך לערנען. די רבי דארף אויך קענען רעספעקטן זיינע תלמידים, נישט שרייען אויף זיי און נישט משפיל זיין זיי, מען דארף זיי געבן רעספעקט, און לקרבן און זיי צו דערנענטערן מקרב צו זיין, כך אמרו חכמים, אזוי האבן די חכמים געזאגט, יהי כבוד תלמידיך חביב עליך כשלך, די כבוד פון דיינע תלמידים זאל זיין אזוי באליבט ווי דיין אייגענע כבוד, וצריך אדם להיזהר בתלמידיו, א מענטש דארף זיין באווארנט מיט זיינע תלמידים, ולאוהבם און זיי ליב צו האבן, שהם הבנים המהנין לעולם הזה, ווייל זיי זענען זיינע קינדער וואס ברענגען אים צו האבן pleasure אויף די וועלט און לעולם הבא, איך קען עדות זאגן דאס אויך, ס'געבט מיך אזויפיל סיפוק דאס אז איך לערן, ווייל ענק, because you all show up, ענק אלע וואס קומען דא, און ענק אלע וואס קומען דא, און ענק אלע וואס קומען דא, וואס זיי הערן צו די אלע זאכן, אז איך זע די views, איך זע די likes, איך זע די comments, ס'געבט מיך חיזוק. ס'געבט מיך plain און simple pleasure. דאס איז ממש וואס ער זאגט דא. ממילא איז איך האב נישט קיין אנדערע וועג וויאזוי צו זאגן I love you. ולאוהבם, love, לאהוב. איך האב ענק אלע זייער שטארק ליב, און איך רעספעקט ענק פארן אוועקגעבן צייט, וואס איז א busy צייט אין 2025, א מענטש קען נישט מער ווי 15 סעקונדעס אויף א status, און ער זיצט נאך אלץ דא, ווען מען האלט שוין ביי 48 minutes plus. Wow. טאמער האלט עטס יעצט און עטס הערט אויס ביי די 48 minutes plus, און עטס האלט זיך אלץ מיט, נעם אפאר סעקונדעס און שרייב אריין דארטן ווי עטס הערטס אויס, אדער דרוקטס א like וכו', כדי מיך צו ווייזן טאקע אז מען האלט מיטגעהאלטן ביז דא, ווייל אסאך מענטשן זאגן מיר, אה, נאך 10 מינוט געב איך אזא zoom ארויס, אדער נאך תורה, אדער נאך נביא, אדער נאך כתובים, ביי משנה I fade out. אבער ווער ס'האט שכל און בלייבט ביי זוהר, זעט ער ווי שיין ס'איז, און נאכן הלכה לערנט מען זיך אויס הלכות, און יעצט גייען מיר אריינגיין אין מוסר. דער מוסר איז פון די הייליגע חרדים. די הייליגע חרדים האט געהייסן רבי אלעזר אזכרי. now איך גיי מאכן דא א שטיקל א חידה, איך גיי ענק פרעגן, ווער ווייסט וועלכע תפילה וואס אונז זאגן מיר יעדן טאג האט די חרדים געמאכט? אונז זינג מיר עס, אונז זאגן מיר עס, ס'איז איינע פון די most beautiful תפילות, אונז זינג מיר עס סיי ביי הייליגע צייטן, שלש סעודות. און שוין, ביז דא בלייב איך, און צו נאכדעם וועלן מיר ענדיגן. זאגט די הייליגע חרדים, ער געלעבט מיט אלע די בעלי מקובלים אין די צייטן, ער איז געווען א תלמיד פון די רמק, און ער געלעבט אין די צייטן פון בית יוסף, די די ווי הייסט ער נאר די די אין צפת. די ארי הקדוש צייטן, ווי אזוי הייסט די חרדים די ווער? יא די אלע צדיקים. ניין בת עין איז שפעטער געווען. אויך צפת, ניין? יא. צפת איז א מקום ווי קבלה מיט טהרה, נאך עד היום דו גייסט אריין אין צפת, ס'איז אזוי ווי ווען מען האט אויסגע clean ט די גלעזער און מען קערט אלעס קלאר, מען קען זען physical די air איז קלאר, און אויך spiritually איז מורא'דיג קלאר. זאגט די הייליגע חרדים, די חרדים האבן געשריבן א ספר, כאילו ס'איז א מוסר ספר על פי קבלה, but ער רעדט וועגן די קדושת האיברים, ווי די ווי די גאנצע body איז, וויאזוי מען קען דינען דעם אייבערשטן מיט יעדע חלק פון גוף. דא גייט מען רעדן, זאגט ער אזוי, המאחסן המלך בביתו, טאמער איינער ווייסט מען גייט אריינברענגען די קעניג גייט קומען צו אים הויז, וואס וואלט ער געטון? כמה מכבד הבית ומרביצו, ווי שיין וואלט ער אויסגעקערט דעם שטוב, ס'זאל זיין ריין, און מרביצו, מרביצו מיינט אין יענע צייטן איז געווען די ערד איז געווען נישט קיין tile, ס'איז געווען פון זאמד, so ס'זאל נישט זיין שטויביג פלעגט מען שפריצן אביסל אביסל וואסער, ס'זאל זיך settle ען, אז ס'זאל זיין קלאר די לופט, וואלט עס אנגעגרייט הערליך שיין, אז ווען דער מלך קומט אריין, זאל נישט זיין שמוציג, ס'זאל נישט זיין שטויביג, הואיל ולבות בני ישראל הם ביתו יתברך, וויבאלד די הארץ פון א מענטש איז אזוי ווי די הויז פארן השם יתברך, ראוי לכבדן דארף מען אויסקערן דאס הארץ מכל אבק ועפר הרהורי עבירות, דארף מען אויסקערן פון שטויב און פון אלע ערד, פון אלע שטויב פון מחשבות זרות און מחשבות בטלות, ולהרבות במים טהורים און שפריצן די הייליגע וואסער מי שושנים, אמאל פלעגט מען שפריצן rose water, הם דמעות עיניים וואס דאס איז די טרערן פון די אויגן, דאס איז די rose water, איך בין אמאל געווען אין France איז דא א שטאט וואס הייסט גראס, ס'איז די capital פון perfume, די גאסן שמעקן, דו גייסט אויף די גאסן שמעקט פון perfume, בין איך אריין אין איינע פון די perfume stores האב איך געפרעגט פון זיי ווער sponsor ט די אלע perfume וואס שמעקט אין די גאסן, איך האב געזען ס'איז דא שפריצערס אויף די גאס איז דא אזעלכע water און דאס, זאגט ער דאס איז rose water, זיי נעמען rose וואסער פון רויזן, און היינט איז שוין artificial, אמאל פלעגט עס זיין עכטע, ס'איז כדי די גאנצע פלאץ זאל שמעקן, כדי מעורר צו זיין די עולם זאל שמעקן, זאל קויפן perfume, ס'הייסט גראס. גם לרחצם, און אויך זיי צו וואשן כדרך שרוחצין הרצפה לפני המלכים, אזוי ווי מען וואשט ערד פאר קעניגן, אזוי זאל מען די הארץ וואס איז געגליכן צו די הויז אריין, מען ברענגט אריין די שכינה דארטן, מאך עס גרייט פאר אים, ס'זאל זיך ווי עס פאסט, וימנע רגל זר ערל מטינוף, און מען זאל נישט אריינלאזן דעמאלטס אזא מין פארמיאוס'טן יצר הרע, דהאי הוא יצר הרע, דאס איז די יצר הרע, כדאיתא בזוהר, אזוי ווי מ'האט שוין געלערנט אין זוהר, דהיינו דכתיב וואס שטייט הוקר רגלך מבית רעך, וואס מיינט עס? שרגלך, ווער די פיס? רגלך היא היצר הרע, פארוואס הייסט ער רגלך? המרגל הארץ הלזו, ער גייט אויסשפיאנירן די ערד, רצונו לומר, האדם שהוא מאדמה, ווער איז די ערד? די מענטש, די מענטש וואס קומט פון ערד, ללכדם, ער זאל קענען אריין כאפן אין זיין נעץ, רעך, זה הקדוש ברוך הוא, די אייבערשטער איז דיין פריינד, אזוי ווי שטייט זה רעי, יא די אייבערשטער איז מיין פריינד, השם רועי, השם רעי, הנה וואס שטייט מיט כתיב וואס שטייט רעך ורע אביך אל תעזוב, דיין פריינד און די פריינד פון דיין טאטע זאלסטו נישט פארלאזן, דאס מיינט זאגן די אייבערשטער, לשון חברה, א לשון פון באהעפטונג, חבירה, באהעפטונג, שאינו בודל ממך כרע, וואס דער אייבערשטער שיידט זיך נישט אפ פון דיר, כרע אזוי ווי א חבר, וחבר תמיד לך, און איז אייביג דיין חבר, דיין באליבטער חבר, דיין באגלייבטער חבר, ווי קל נאמן, קל מלך נאמן איז דיין באגלייבטער חבר, גם בענווה מתנהגים עמך, דער אייבערשטער פירט זיך מיט דיר אויך מיט אזא מין ענווה, כל מקום שמצינו גדולתו הקדוש ברוך הוא, אמר רבי יוחנן, כל מקום שמצינו גדולתו של הקדוש ברוך הוא, מצינו טרעפט מען אויך דארט ענוותנותו, זיין ענווה, וכל חכמי הגוים מאין כמוך, צווישן אלע חכמים פון די פעלקער איז נישטא אזאנס ווי דו ביסט, אזא מין combination, אבל בחכמי ישראל מגדילין לעשות כמותהו, ביי די אידישע חכמים זענען יא די וואס try ען צו טון אזוי ווי דיך, זיי קענען טון אזוי ווי דער אייבערשטער טוט, אזוי ווי דער אייבערשטער האט מחיה מתים געווען, האט ער געשיקט אלישע מחיה מתים זיין, און דער אייבערשטער געבט רעגן, אזוי האט אליהו הנביא האט געקענט ברענגען רעגן, און האבן צוריק געברענגט כדאיתא בזוהר, אזוי ווי עס איז געברענגט אין זוהר. ועוד, רעך לשון רצון ואהבה, רעך קען מען אויך טייטשן, רעך דיין ווילן, דיין ליבשאפט, שאוהבך בחיבה רבה, דער אייבערשטער האט דיך ליב, איך האב אייך ליב! ער האט דיך ליב מיט א שטארקע ליבשאפט, מיט א גרויסע ליבשאפט, ולכן גם אתה אל תעזבהו, ער האט דיך אזוי ליב, לאז אים, פארלאז אים נישט, ער האט דיך אזוי שטארק ליב, והוקר. ומנע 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 רגל שונאך, זאלסט אויסרייסן פארמיידן די פיס פונעם שונא, וואס רעדט מען דא ווער דיין שונא? די יצר הרע, המרגל בך וואס טוט דיך נאך שפיאנירן, ומבקש את נפשך ער וויל דיך נאר דיין נשמה אריין נעמען אין זיין נעץ אריין, ובית רעך און די שטוב פון דיין פריינד, וואס איז דיין שטוב פון דיין פריינד, היינו לבך, דאס איז דיין הארץ, ונשמתך און דיין נשמה. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן. שכוח.